yang berbahagia, kami persembahkan Sendratari Jagra Budaya Bali Dwipa, garapan kolaborasi Sanggar Karawitan Bungan Dedari dengan Institut Seni Indonesia Denpasar. Selamat menyaksikan. Sang wus lepas amuring aji tira. Wong mari kandang ongkara berat mantra. Pasantabi. Manusa paduka Betara Lamakana tatekenan upadrawa tuah pamiti. Teka teken sugotoran mami katekan telah. Dirgayu senamastu jagadhita. Sang Hyang Kawi Swara Murti tansah amungel gati di kanang cerita. Wernada. Rika hananira Sri Aji Semara Kepakisan. Dalem Ketut Ngulesir. Mangreh. Katedikanang Bali purina. Sueca lingar sepura gel-gel kedatuanira. Sapakada. Jagat Paliangan tiak ketarakanira sira agra sambrama. ngrasaken peteng kanang jagat. Tansah sira déwa kembali. Empu Brahma Raja. Penataran Jaya. Uri sampun yén jenek sira, Sang Nata lungguh parikanan singgasana madé. Iya, iya, tiga rakriyana patih kumatur ring linggih ira. Sira. Ratu Batara Dalem. Midaging mamitang lembur titiang kubon tubuh. Matur ring linggih. Duaning Cokor Déwa unikin para tana mantri baudana manca manawa. Mangda tangkil ring kerauhan. Menawi wénten ketil pamutan. Pangucap sira Sri Aji Semara kapanggih merdu martawa wacanane. Waduh. Paman, para patih makenyang. Tuara ada dadua tetelu kane bawa sengaji muka jani. Mapan suba makelo aji madan. Malinggih dini di Gelgel di Puri Sueca Lingasung. Ngentenin kadi linggih Ida Beli Agung Agra Samprangan. Maka murdan jagat Bali purina. Men-men kénkén mirib ada. Pakrimik panjak-panjak Baliné ri sapamadeg ngajiné Paman. Mapan yén suba panjaké sida kedék pakenyung salunglung sabayataka. Ento mula sangun sangan agung jagat Paman. Nang matur Paman kaping gelah apang sida tawang aji. Uluk gumi Baliné Paman. Sira. Wah, uluk Sri Agung. Ratu Batara Dalem. Makasami pakrimikipun panjak para jana kiri-kiring Bali wiakti ngemetanin kuping. Napi mawinan sapunika duaning kasayan ingkang papunahan para jana? Kanurakan panjak Bali ijang antuk Palungguh Cokor Déwa. Gemah ripah jagat Bali. Semalih. Makasami panjaké mamuji Cokor Déwa. Sang Hyang Maha Déwa Cokor Déwa. Kebos ring jagat Bali tan béda kadi linggih Ida Batara ring pasangih. Samangkana. Wah, mungkin di kanang jagat Bali. Irika pangucap-ucap sira. Sira Sri Aji lawan sira Déwa Tegal Kesultanan. Nah, Beli Tegal Kesultanan. Yén kéto pamujian panjak ring sapamadegan. Tiang dini di Gelgel. Dadi rasa-rasa sumingkin sepet, sumingkin sepet buku tiang. Napi sané ngawinang kadi asapunika? Titiang sampun rumaksa, sampun lingsir. Kawéntenan buku titiang, titiang sampun. Méh-méh bin mani bin puan. Titiang mulih ka sangkan parak ring Dumadi. Beli yén suksrahang tiang ngempung pianak-pianak tiang. Kemudian Cokor Déwa mabaos kadi asapunika, Ratu Dalem. Mapané cening. Okan beliné Déwa Batu Rénggong minab sané bangga kanggén Palungguh. Ay, Ratu Ayu. Puniki sampun wénten gatra rauh saking pasraman Peladungan. Ida Yanak sampun sida kénak kadi jati mula. Sané jaga maka panyeledi ngentenin linggih Palungguh Cokor Déwa manut lingning raja sesana. Tios ring punika, indayang puniki Bagawanta, Bagawanta druéné sané uruh ring samya adnyana. Punika pratiaksa ring kawéntenan Ida Yanak. Signa. Irika sira Dalem mangucap lawan sira Empu Brahma Raja, Brahmana Kayu Manis Madura Tanana Wani. Ay, nggih, Ratu Gedé. Duaning kadi asapunika baos sira Beli Agung Déwa Tegal Pesu. Rasa-rasa ngawining titiang mangda garjita. Asapunapi patut, patut kadi asapunika. Nurut, nurut. Wayu kinganika sumanang sae. Mapan déwata dawasanga catur lokapala sakuwehing Batara. Sané malingga malinggih ring Parhyangan Bali suéca ring Cokor Déwa. Wiakti, Ida Yanak sampun prasida kénak kadi jati mula. Ngiring ja mangkin wénten nang utusan para patih tulang mangak, mangda menak Ida Yanak mrika ka pasraman Blatung ring dukuh Penaban tan wénten tios. Siap, maka yati prasama. Yan mangkana mabener ka dira wacana. Enak pasca teken ri kandang pangkeman. Titiang jaga nabdab pada tulang mangak patih pada kejang. Asapunika taler titiang jaga matemu ring Diah Prameswari titiang. Mangda sida garjita tan setata nandang kelaran. Wah, yan mangkana sira. Wah, jatang ri kandang paguna. Mangakena Goying Kertagusum. Ceritanya. Wateking kaniakan Ida Sang Dyah Prameswari Padmi Déwi Sri Aji Semara. Dewening surat sari marikanang milu. Adya para kripakanyan Ida Sang Hyang Giri. Mangkana sesamani pada. Dyah Prameswari Patni Déwi Dalem. Anak dénira. Rakayana kubon tubuh makanan. bisa dadi paraméswari, mirib sangkaning ada pelih tan patut pidabdab beliné ring jagat Bali Dwipa Rasa Bali. Ratu Betara Dalem. Sapunapiang titiang jaga masumika jenar. Duaning sampun masué kawéntenanipun Déwa Baturenggo wénten irika ring pasraman Bali. Matamba ring dukuh Bali. Asapunapi jaga kadadosang gélgél, Ratu. Kuda Mastu Paraméswari. Yén tuja satuang déwa duaning sumanang saya. Né cening Déwa Baturenggo suba sida kénak kadi jati mula, né té beli suba. Nabdab watek tulang mangap para patih, kema ka pasraman Kalatungan, bakal menang untung. Oh, kahani déwa, apang sida mawali ka jagat. Oh, kéto, kéto. Yén uyakti kadi asapunika ngiring sané mangkin. Titiang jaga kamrayan nunas ica. Mangda sida tan kakenaning baya pangrauh Ida Hyang. Saking Blatung mawali ka puri, suéca ling asa pura ngéngkél. Yan kéto pidabdab déwa, melah pesan, melah pesanan. Énak ka dalem ning puri kayang. Titiang sairing. Buda, wataken paliwan kita. Tutune ilang mati murun. Yo muyo. Duh, saratu titiang sairing. Titiang sairing. Seksana sira para sawa. Yuk, puri. Kini ning diri kania kanira kabeh. Ring pasraman Blatungan critayang mangkin. Sakuéning pangayah. Nadap sepala pula palining sangan atus pabean. Adi sira. Yak masuryak ka désa suba nyirian guminé suba lemah. Né dija ya pangayah, pangayah ané lén. Yak titiang paling rajin. Raosa manusa makhluk utama tekan buka jani nu males tekin kedis. Kedis nunun anak buka cai amat lengit mayus males tidak. Kono kéto kenyel ngalih apa bengkilang, ngalih babakan kayu, tontonan, buah, bunga, serana, buah. Nah, nah, nah. Yén kéto, iraga ngracik upah, iraga gelem, Pak. Kéto mawinan jani jalan bergerak, bedik, banyak sehat badané. Virus-virus, penyakit-penyakit pang sing ada pada teka, yén suba badan iraga kebal. Nah, yén kéto jalan-jalan bergerak, bedik, bergerak. ada gaé mana lu. Mawinan né jani luh-luh suba teka ajak ngarancang gaé. Ada gaé canang. Manisi bangkiang aja mana tuh. Mana manisi bangkiang aja dapat serap dulu kalau apa ya. Nah, jadi orang bergerak, bapak jadi masa sakit, saraf kejepit. Yang kejahatan tubuh, lima, empat, empat, ya, silakan. Né jani ingetang tugasé. Mapan matetamban manut baos Ida Anak Lingsir. Nak sing dadi aé yang banuban, sing dadi ban pasakti yang tekén balian. Yén sing masih dulur banu nasica, tekén Ida Sang Hyang Widi, tekén déwan balian memang. Luluh canang banten dablap né muani. Pacaruané dadap mén lakar tanggal cucu. Tuh, tuh. Mapané makarya sakit tuh nak Batara masih makarya. Mawinan ada sakit, ada sakit panas, ada sakit tes, ada sakit dengkul ada. Panas Sang Hyang Brahma, ngai tes Sang Hyang Wisnu, ngai dengkul ada, ada Siwa. Awinan isiné nasi cica, pindah seca, ané gelem. Banyak segar, ané keras, sakitnya pan mati ya, tes. Aduh, keras, sakitnya sih ngirang aja, baru nasi cang, pengen mati. Tuh, tuh, tuh. Oyong, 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 oyong. Néné nang asistén Ida Dukuh ijo ya laku ajak dua tu, itu ilantur ajak ilantir je dia nak. Nah, ni. Huh! Nang jalan, oh. Hei. Dadi mangku boya balian tidung jak aéng maprucut. Huh, iki, Pur. Agak tunggu jang. Wabah kang kelor. Oh, tuh, tuh. Umi-umian, tuh, tuh. Oh, don, bunga. Wah, nak amun tuh, gitu, wadah. Sing terus mantra, deh. Dah, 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 babakan, dah, dah. Mapané, bo. Oh, dauh. Ida Dukuh bakal miwah utama. Tekén panjak-panjakané ada mara teka, ada suba makelo makemit dini sekaruan-karuan sekar. Mawi jak inguh atié, yang sakit medis nu dadi yang ngitung sakit non medis ya, po. Jak ngelemah liat ko. Bakal ngantisipasi itu begewa. Dija laku lantir no. Acang dini tu. Wih, pelindung saja. Kéné, kéné, kéné. Mapan ada baos Ida Dukuh Penaban. Yén sakit cek kronis, Ida menangani. Yén né ringan-ringan, iraga ajak dadua. Yén sakit, raga, hei, lantur. Yén né bagian meluasan, cai lantir. Bejagi dibuka. Batas sarin banten bisa di tembok. Masih ngawak ke masuk sarin ada kau. Suba, tatur, suba. Nah, yén begitu negak, negak, negak. Ci lokét B, cang lokét A, sakit keras lokét A, nunas ica meluas di lokét B. Nah, nah. Wah! Nah, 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 nah. Ngongkong cicingé, ngongkong cicingé, siap pasti. Mula monto ke dadi balian, jak sing taén ngelah timpal segar, jak soroh nak sakit gitu. Oh, niki, niki, ha, niki, niki, niki. Aduh, jero kian angkel, kian. Ah, kéné jero balian. Aduh, aduh. Oyong, oyong, oyong. Nah, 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 nah. Sing bisa nolih sebeng jelema. Cak, cak, cicit, kecas, kecos. Ini. Nawegang jero balian. Titiang puniki rauh tangkil. Oh, kéngkén gelem. Pulang. Kokoan. Sesak napas, saraf kejepit. Kurah, kusta, tumor, kanker. Orang, orang, orang. Jero balian, nawegang titiang tan sakit, titiang meluas sampun. Yén meluas ja sing di lokét A, lokét B, laku lokét B, lokét B. Tir, tir, tir. Oh, mai, mai laku, mai laku, mai. Oh, apa banten? Sampun. Oh, kéto. Batas sesari mau baca dibuka. Sampun, sampun, sampun. Oh, niki pun barak-barak. Ah, yan pis jak non ya belum. Sapa barak 100, sapa belum 50, yang abu-abu 2.000. Nah, nah, nah. Negak-negak malu, konsentrasi aja makejang. Ah. Tuh. Wih, apa mah sepok betul? Ada, ada. Anu, asap ni cenik yang, asap ni cenik yang kau nganggo asap gedé, Ratu. Buat anu di dinas sesak napas. Ingetang bareng nunas ica, né ajak dua, né ajak dua, sing mai ajak liu ja, mai dak né nuntut tuh, mai liu ja. Mula sadar anak po aja, kan, po, kan. Ah, kéné, anu, imuh kan sari, anu, 100 rupiah logam sih. Anggon neteh pis pas ngampuang angin. Isi peneteh pis. Oh, nak kéto inget kan sesari ini, nak nganut sangkil harus dikelipat kan. Nak 9 paling tegeh ke bacaan sesariné nah. 4 tambah 5, 9. Oh, niki sampun 45.000 beli. 450 pantes. Ini dados tiang nganggeh, nah, transfer dengan tadi. Nah, nah, lu tegak. Irika sira balian lantir lan nunggalaken tri pramana bayu sabda idep mapupul. Wah, marang ring Sakra Masiwa Ditya, ya nami swaha. Pakulun paduka Batara sané malingga ring pascima, malingga ring purwa, malingga ring daksina, malingga mari kanang utara, malingga mari kanang Gunung Agung, malingga mari kanang Gunung Alit, lawan Gunung Menengah. Ledang paduka Batara tedun duaning puniki wénten tamu paduka Batara nunas ica. Uling dija né, uling dija né. Nawegang titiang saking Tanjung Bungkak. Puniki wénten tamu paduka Batara rauh saking Tanjung Priuk. Dan titiang saking Tanjung Bungkak. Oh, Tanjung Priuk. Wang Batara batal, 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 batal. Saking Tanjung Bungkak puniki pun kaberebahan puniki. Penyapang apa ya basa baliané catet nah. Né nak balian mabaos nak ningeh baos niskala. Jak pubogang luur Ida Betara takon sing mana orang apa gitu. Nah, ngata catet, catet. Ya, né, damuh munira rauh tangkil né ngajak dadua. Né maluan, né luh, né dorian wani. Petekané mainé sing jadele nunas Pangemasan unduk pangabénan. Boyo ora balik. Dadi unduk pangabénan, tiang sing ada ngabén niki. Nak panas ya luh gelem puniki gitu. Wah, nggih mara nak sing ngerti ya. Bang nak malu balian memunyi mara sautin. Né kéné ané gelem janiné tuuh ia 25 tahun. Dugas 30 tahun ia abénanga suba. Bo limang tiba nu mitis. Sing 25 tahun umurné jani nak luh né. Ya ke? Patut kita balian oké to nadéng-adéng bang balian memunyi. Banget lingkungan gini. Néné anak luh né panak aja kita ya, patut. Bengong-bengong aja kita. Nggih, panak diajak bengong-bengong. Ah, dikeken ngeling ke di dia anak aja kita. Wénten. Suba sebut ngeling, kecah kecup. Ah, dikeken ngutah. Ya kita. Wah, itu apa nih? Bos ketusan. Ah, kula yén dipules ten, letak panaké. Betul, tiang nak pules tiang paling daja, panak tiang paling dauh. Nah, né panaké pasang pules ya tengkayak. Kita. Itu kéto aja no tiang seten nepuk. Né ada ngipi, né ngipi kedang kula né ajak dados senten inget ke ngipian senten letak ngipian. Umah itu pas ngipi tomplok le lipi. Ada kita? Wah, jangan saja méméné peteng ka omah, uling 3 bulan jani mapat ngipi. Aduh. Tomplok lipi. Nah, yén kok kita pasekan. Anak ené gelem né nak sing kéngkén, sing kéngkén sing né. Iya, anak suba beling. Tuh, artiné tomplok lipi itu tuh panganan. Anak ené suba beling. Suba bulan tengah beling panak itu. Hah? Wah, bapakné sing nyak itu sandro. Anu, misalnya pas saja mulih, misa sengaja pules né jelema, jelema. Kan misalnya sepupunya. Nah, né pokokné ubatné ya harus nganti. Sarwana mriate putra. Yén ngantén di sasih kasoé, doyan panak nika sakitan. Badra wada dana kosayah, yén ngantén sasih karo, sing ngelah rejeki panes itu. Asuji werdi sentana, yén di sasih ketiga ngantén liu ngelah panak. Kula bapané doyan sakit bangkiang. Yén di sasih kapat ngantén, rejekian hidup rukun dan bahagia. Kayang kapat ya ngantén gaéneng, pada kalan-kalan beten, gaéneng widi-widana. Bah, ini yang sampun kita nih kayak ini ya pang sing kéweh, gitu. Pang sing kéweh, banten dini gitu ngalih beres. Sing mal sing ingetang mayah kelin banten, apa dan mayah bahan aja upah ngaé montau kan sing sesari. Sing liu, sing paling-paling ya 50 juta. Aduh, nggih, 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 yan sampun kéten, nggih, nggih. Utak niki buat tiang jaga ngambil, jaga ngerah sami-sami jero balian ket balian sonteng raga. Oh, tuh, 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 tuh. Nah, nah, yang begitu. Tadi mau pamit, jadi kayang kapat lah, kayang kapat. Oh, nggih, sapa kéten tiang pamit, banten tunas. Kemudian tunas banten. Wadah niki nak jemak nak kéngkén. Bu, cek aing mah ipit dia jangan lupa. Memang cukup mantos, mulai, mulai, mulai. Tuh, tiang pamit. Ah, payu pengelah, pengelah mantu pamit. Aduh, jalan, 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 aduh. Ah, payu pernah main SPP. Nah, bang, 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 saya balik kan, beli rokok, saya balik. Ini anak tuh. Aduh. Yén montok kekeh limané, aéng alis né. Mirip kéré mai man ko sablon mirip jelemané. Ko salon mirip jelemané. Limané sing dadi wadah kono alis-alis, wih, matané belung, bunguté barak. Yén ora ya kéngkéné, pané mau payah semono gelem. Nah, kétang, Bu. Oh, kétang, Bu. Apik nggih, Bu, wénten kari mati, pang teman ten banjaré manyusul awet. Héi! Dengar. Uling pidan, Bu. Aduh. Apa né kurenané apa-apa né, kena pelih bang orang ya. Nah, jero balian puniki kuren tiang sané nomor 3. Wih. Nomor 3. Buangsan jelema. Man nomor 1 ja nomor 2. Kuren tiang sané nomor 1 mati kena flu burung. Man burung ci kan? Burung tiang segan. Né nomor 2. Gas covid dé nika mati. Puniki polih tiang atas kurenan. Ipun mau dagang bunga, mau dagang di Bungalo. Wah, né bakal di Bungalo, né to. Sing kéngkén mula jatuh karma, sing kéné, sing kéto. Nah. Kéngkén gelem né, kéngkén gelem né. Paman ke dokter. Wah, dodong ngeli-ngeli petawang né. Aduh, né gelem S2. S2, S1, S2, S3, lagi to gelem jani liunan. S1 to stres. S2 to stroke. S3 séda. Né gas juang ki pati stres dasarné né. Kena sing ruang ki dingeh, dingeh oto kéto ya juang ki. Cik prakat meceki kén meli lauk ngamah lawar plek. Punya. Jadi kéngkén kurenan taruh sing stres. Semua dia stres, stroke atau jani, kiwala do, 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 do sebat, do sebat. Dini segala penyakit, jak pasti segar. Né semua liwat, to. Ada pasien mai sing pelih ban ada nang 75. 70 mati. Laki lima mati, 70 idup, kéto, kéto. Pelih orang, pelih orang. Oh, kéto, kéto. Mawinan né badubat mujarab. Uling 10 tiban upadané ba matanem di punggunané. Maribi bakal kokoh. Né makejang. Isin alas, isin pasih, isin arongan. Dadua isiné né, ngalih isiné telu. Né jani pun pangenepné pang dadi telu, isin alas, isin pasih, sidori isin dompét. Terus mana saya? Né jani né tunas dar obatné, jak pasti segar. Kira-kira sira balian lanturan iwak kanikanang sarana. Mati, kurang ajar, mati. Sing, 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 obat sedang bereaksi itu, obat sedang bereaksi. Ngil, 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 ngil. Oh, ben batis ngejar, ben liman ngejar. Ah. Acarya sira dukuh penampan lumihat ri kahananing sang aning pasraman. Hi! Lantur kalawan nganti. Apa gaé ciné? Nawangang, nawangang, Ratu. Tiwang titiang ubat sampun manut kadi ubat sané gaé teng bipuan nika campurné sampun pas. Wéh, titiang ipun jak ngrejang kadén kasegaran jak pingsan terus. Mawinan yén dadi balian, apin duang cai nyampur ubat bebengkelan, dondonan buah-buahan, yén sing mula tawang cai kautaman dadi balian pelih. Abesik ané madan Buda Kecapi. Buda kinarang budi, kecap kinarang raos, pi kinarang pepineh. Yén benung ubat pepineh lan raosé pang misi budi, do dengkak-dengkek bedingeh bapa. Genta pinara pitu, genta suara pitu, pitu munyin penyakit ané ada di ukutné pang tawang. Suba kéto nawang bena taru pramana, nawang bena kelabang sepit, pang tawang nyepit, kén sakit medis, kén sakit non medis. Awak kéto, kemudian campur ubal kan, bang, yang asing. Nah, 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 terus manang saya. Bali dauh jang, bali dauh jang. Benyanan bakal tambah, apa nu dadi tulung, nu dadi tulung. Ini pengayah, pengayah, ini, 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 gesit, gesit, ini. Nu kebet, kebet, nang kiani, nu. Aduh, mati, mati, kurang ajar. Sing, sing mati, sing orang asing, kan. Aduh, kita, aduh, wah, kita ngalih liusan persaingan. Yai, kadang mati kurang kaleng. Cek. Wah, assalamualaikum. Uli makana karamane sira dukuh kenapa? Saksana Rakriyana Patih putusan saking ilmu. Sang Temiya Prapta sapa sira, eh? Kadi anak ingat, tak kadi anak engsap tiang. Inggih nawegang Ratu Dukuh Penaban. Titiang ten wénten tios Patih Gélgél. Makedutan Ida Betara Dalem. Duaning Ida Déwagung Putra kocap sampun kénak sakadi jati mula. Wiakti kadi asapunika, mangda becik antuk titiang ngiring Ida Bhuwana ka jagat. Aduh. Wah, Rakriyana Patih. Oh, inggih. Yén indik punika wiakti, Ida Déwagung Putra sampun sida kénak kadi jati mula. Pang ten yén titiang bobok. Ngiring ja saksiang sané mangkin pritiasa yang. Dede, dede. Lantur, lantur, mau kenak Ida Déwagung Putra mangkin. Inggih titiang sairing, titiang iring, titiang iring. Mau kemota yang kaleng-kaleng. Sira Déwa kuat. Kaluwi punika ikang isa pitung tigang langkung pisan. Waduh. Wah, Ratu Déwagung Putra, puniki wénten putusan saking Ida Wajin Cokor Déwa ring puri. Cokor Déwa sané mangkin jaga kapenak mangda mawali mrika ka jagat. Rakriyana Patih. Patih apang uning puniki sujatiné panyungkan Idané panyungkan cacang. Sakéwala liu anak mabudi bakal mamencana ngepek minakadi permanan Idané. Pang sing ja lantur buat kahagungan Gélgélé. Punika kemawinan kadi titiang sampun puniki nabdab tapel telep sané patut kangge antuk Ida rikalaning budal mangda ten keni antuk ngingetang musuhé, cén Déwa Waturénga, cén parekan Wiring. Wah, singgih dukuh panabuhan yang makana bé. Mautama pisan pang indrajala druéné. Dumadak tan kakenaning baya pakéwa. Sesuunan titiang Ida Déwagung Putra. Néné, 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 parekané mai, mai, aba tapelé, tapel téléké mai, aba. Mangkana juga sahayanira bersama-sama tangané. Puniki tapel télék, télék apa teges telék? Maka pangraksa jiwa ten wénten tiosan. Raris anggén-anggén Ratu Déwagung Putra. Irika sira Déwa aturing gong, anggé gati nikanang topék pangawénira Dukuh Penaban. Sigra! Élingang tanang tangkep tangkes, Cokor Déwa mangda pateh, pateh geni, ada pangéling ring mesah. Irika sira Dukuh Penaban patekan kadang Ratu Yanupatih saking. Upawas kawanan dira Garbaputra. Watian samo tanano bedania. Di Dalem Batu Renggo, di sahaya dia. Watian samo tanano beda. Ratu Déwagung Putra, sampunana manah titiangé, duaning tandang tangkep tangkes Cokor Déwa maka lelima pateh. Maka sinah ten keni antuk ngingetang ring musuh. Tiosan ring punika, puniki wénten petaka iriki ring pasraman Blantung. Petakané puniki ten wénten tios, gumanti petaka leluhur saking riyin, saking Singasari, Singasari kawaris antuk Majapahit asapunika. Puniki mangaran petaka Sang Hyang Padmanabha Wiranegari. Pawakang cakra Wisnu Satmaka punika Déwagung. Yén punika wasa wasita Palungguh Cokor Déwa. Rasa-rasa kéweh musuh jaga nampek Ratu. Pitui asapunika, darman titiang dados dukuh niwakang tamba, patut titiang taler ngraksa Cokor Déwa antuk tapen. Mawinan temuang kekalih punika makasinah dirgahayu, dirgayusa Cokor Déwa Déwagung. Rakaryana Patih, mapan subandel, dabdab dadulang mangah para patih, bakal ngiring Ida mawali ka Gelgel. Titiang masih jaga ngiring kantos ring pawatesan pasraman Belatungan. Wah, yén mangkana ada ngiring yayati kira karyana Patih. Wah, ha, ha, ha. Dulang mangang sedaya pariyada. Murangki, murangki. Abih kumit sira Narapaputra. Enak, enak, yatna, yatna, kalang ada. Kowe paraya pamantuki sueca ling ngasepura Gelgel. Limaris. Ratu Déwagung Putra sampun rauh ring pawatesing pasraman Belatungan. Rauh iriki manten. Sakti tiang iring Cokor Déwa durus, Cokor Déwa mantuk. Yah, kasematan kakenaning Patéwa. Niku bagi ngani. Bapa, mamuin, mamuin yayan niki. Déwa Baturenggo. Mamarga Ratu Dwagung Putra. Paman Patih melah-melah nggih ngemit Ida Dwagung Putra. Bayu sumanangsaya. Titiang mapamit, Ratu. Saksana. Tansah perang ageng dari Madyaning Panangbawan. Ni Déwa Baturenggo. Elah pejahat dia. Oh, Ratu Déwa Agung Putra. Sané ké bakal matatu ngantek senjata ten wénten ring Cokor Déwa, ring prajurit-prajuritné sami. Madaging kadi baos dukuh penaban, kautamaning pataka Sang Hyang Padmanaba. Terus, terus, mamarga Ratu, mamarga. Gumanti akan ikanang carita. Beli pirang warsa lawas sira dalem Ketuk Mesir mangkat. Sira Sariaji dalem Watu Emo maka murdaning Sariaji Jaya Kepakisan. Yayati kara karyana patih Jelantik. Petana. Dauh Balé Agung Putra. Mangkana Dawuh kalih sampun ayas mijil sira Sariaji dalem Watu Emo Jaya Kepakisan. Tansah kinabé wada, Dik. Raja sira Déwa. Sang Nirarta, Sang Hyang Astapaka. Ya. Agung mawibawa sira mangda Ratu ning Bali. Inamewana dening kautamané kanang petaka pada sami. Irika sira Déwa Tegal Besuk Kumaranya, mapan maka iwa raja sira tanah tuan. Sigede! Ratu, waluya Sang Hyang Buddha Cokor Déwa nyagantara ring jagat Bali. Nawegang anak duka. Mapan aji maka iwa raja sanang sauninga napi jaga baosang asapunapi jaga pidabdab druéné kampung jagat. Yén amuniki sampun becik jagat Baliné. Sajebaging Nusantara rasa ajerih ring linggih Cokor Déwa maka murdaning Bali. Napi sané jaga wénten kertiang baos Bali tuan. Yaga. Aratu, jiwa nawegang. Duaning Palungguh Aji maka iwa raja. Mula sané patut nyarengin titiang sajeroning matimbang bebaosan. Nagang jagat Bali. Titiang dadi ratu mamanah makertiasa setata. Sané kabaos kéné, sané becik manasida ngamecik malih. Wiakti jagat Baliné sampun becik. I Aji Raja Déwata nunas nugraha Ida Betara Dalem Ketut Sinaji kasumung dados ratu. Pangaluk panjaké Sang Hyang Mahadéwa kocap Aji. Sapamadeg titiang wiakti sajebaging jagat Jawi, Lombok, Sumbawa, sampun sida nungkul kalawan Bali puniki. Pitui asapunika, titiang setata mapakerti mangda mecik malih jagat. Napi mawinan asapunika? Yén titiang manahang dados ratu, yén pantes makarya Bali becik amangkinan tan kéweh. Yén méweh sané manahang titiang, mangda sida nemuang trimasané, atita wartamana wanagata, sampun napi becik sané riin. Mangda sida matemu mangkin, nicén becik riin, patut lantur titiang tan ilang titiang dadi ratu. Patemon becik sané riin kalawan becik sané mangkin, dados waris ring pratisentana. Putran-putran titiang, panjak-panjak Bali kapungkur wekas. Kénten manah titiang Ratu Déwa. Wah. Naré, naré. Yén kadi asapunika madaging pisan pakayun yakti. Sané kén becika sané riin margiang. Temuang ring becika sané mangkin, mangda panjak Balié ngwarisang gumi pragat, akénten Ratu. Pang ten panjaké pungkurang, wusung Cokor Déwa dadi pemimpin, kapanjakan nampi gumi Bali cumpang-camping. Pang ten asapunika, madaging pakayun Cokor Déwa. Puniki wénten Sang Trini Satmakus. Paragan Siwa, Sada Siwa, Parama Siwa, mapan paragan Pujangga Buddha kalawan Siwa. Punika sandang ngaturang pamarga, pamargi ring Cokor Déwa. Rimangkana ling sira déwa tegal besung, saksana Dang Hyang Nirartha Jagra, angaturaken jagra widung lawan dalem. Sigra. Swastiastu Prabu Cakrawarti ring sabuana Jaya Satru Marimusuh. Ratu. Betara Dalem. Titiang Dang Hyang Nirartha ninggal jagaté kauh wénten iriki ring Bali. Tan sangkaning titiang bengong wénten Pradewa ngemangehang darma agama ring Bali. Samalih, pacang napi Cokor Déwa jaga banget mapikayun. Indayang punika surya. Wénten pataka. Tan wénten tios patakané punika wantah kakaryaning duk pamadegan Prabu Singasari. Kawarisang antuk Majapahité. Cokor Déwa di Bali maka adipati Majapahit patut ngamargiang. Napi wastan yasa simbul-simbul patakané punika? Kaping siki sané kabaos Pataka Dwija Naga Nareswara. Napi punika? Punika ten wénten tios amerta raksa, ngraksa amerta tatujonipun. Artiné Cokor Déwa dadi ratu di Bali, mangda sida ngraksa kasukertan Baliné, ngraksa kasuburan jagat Baliné. Pang ten yén mertan Baliné. Kadi jagung muyag di nataké, ayam tetangga notol pang ten kénten. Wénten amerta ring Bali mangda panjak Bali, ya, napi wastané ngrasang mertané punika, Dwagung. Ten punika sané kabaos amerta raksa, ngraksa amertané mangda ten muyag. Wénten malih sané kabaos Petaka Sang Hyang Waruna Wisésa. Yén dumun duk pamadegan Majapahit, petakané punika kagenah ring ajeng kapalé, rikalaning Ida Sang Prabu Arsa Wijaya nglintang pasih. Artiné punika pasihé mangda wiakti aman kerta antuk Cokor Déwa. Prajurit, dulang mangap mangda wiakti saja ngempit pasih Baliné. Sakéwanten élingang. Ngemecikin segara tan dados antuk kekuatan fisik kéwanten. Panunas ica nika Déwa Baruna patut margiang Cokor Déwa. Mugis nangluk merana melastri. Yén asapunika pidabdabé pinggir segarané patut kuasang Cokor Déwa, pang ten penepin pasiké wong dura negara kuasa. Kantos panjaké kéweh melis, kantos panjaké kéweh jaga nglarang sané kabaos nangluk merana. Boya ké bumi, air, dan kekayaan alam milik negara. Tiosan ring punika wénten malih petaka. Naga amawa bumi. Tegesipun keadilan. Mangda adil, Cokor Déwa ngamel jagat Bali sané kén kabaos adil. Yén wénten ipun pelih patut piwuak teng danda, manut ring pelihipuné. Sampun danda duéné. Tumpul ke atas, runcing ke bawah, pang ten. Nika sané kabaos adil. Yén wénten panjak madrebé yasa, wénten panjak madrebé kerti, patut madana mapunia Cokor Déwa. Sakéwala ri sajeroning madana mapunia, mangda pasaja, sané cén sané ngelah yasa, sané cén sané ngelah kerti, punika icén dana. Pang ten Cokor Déwa mapica sangkaning kedekatan asapunika. Bani untat sané kabawa saking Belatungan, sané kabaos Pataka Padmanaba Wira Negari. Punika mapateges cakra, mapateges Wisnu. Artinipun jagat Bali puniki waluya cakra. Kaja kelod kangin kauh kakemit dening pura, mamuju malih pura, ring tengah-tengah malih pura. Asiki rusak pura punika uug Bali. Duaning Bali puniki satmaka abian. Yén uug pura punika satmaka pagar, sing buungan pura uling di sisi rusak abian druéné di Bali. Samalih, pang ten yén baos éngkén punika utamaning mandala, madyaning mandala. Patut punika margiang. Sapunapi antuk Cokor Déwa mangda pura wiakti suci. Tan dados wewangunané kantos nampek ka pura. Tan nganutang sané kabaos Tri Hita Karana, pang ten ical kasucian pura. Yén sampun ical kasucian purané, Batara mur, tan wénten Batara di Bali, uug jagat Baliné, yéh pasih bengah, dados segara tunggal bumi Baliné duangan. Sapunika kamanah antuk tiang kautaman petaka druéné saking Taksun Majapahité sané rauh mriki ka Bali. Kémaon aksamayang titiang. Titiang waluya ngaturang jagra winungu nanging Cokor Déwa sampun malinggih, duaning Cokor Déwa sampun pawikan, pawikan Ratu Dalem. Mangkana ling sira Dang Hyang Nirartha Padana Sakti Paurauh. Sira Dang Hyang Astapaka jagra winungu lawan Sri Aji. Déwa. Nawegang titiang. Titiang bawakang Buddha genah di tengah. Pujangga ring sor, Buddha di tengah, Siwa ring luur. Ngiring puniki Dija nyanané patut dapdap ring Bali sami-sami. Inggihan ring puri, ring griya, ring jaba, maka sami mangda ngrasa pangweruh. Wahya diatmika tui kerta maka murtining Sang Hyang. Yén sida kocap nunggalang sekala kelawan niskalané, sida jaga nglinggihang siwa ring raga. Punika patut margiang patunggalaning sekala kelawan niskala, napi anggén yadnya ten wénten tios keluarga. Meneng nang nang sira Sri Aji, ingkana sira bujanga guru. Sigra. Ratu Déwagung Nawang. Titiang bujanga guru matur ring cokor. Ngardining jagat duéné pacaruané patut pepek, Ratu. Saking segan manca warna rauhing punika ekadasa lugra sami punika mabacakang caru anggén ngupayu jagat Baliné mangda butané sida asih. Pacaruané punika ten wénten tios yasa ketiné ring tanah. Yén tanah Baliné yasin ban caru, pretiwiné dados basunari ngamertaning banyak-banyak Bali. Yén kirang pacaruan gumi Balié, pretiwi anadi durga, asing-asing tandur cokor déwa di Bali pun, pun Ratu Déwagung. Asapunika jagra winuwun titiang ring cokor déwa, ampurayang, ampurayang Déwagung. Rimangkana ling wateking Sang Trini, wantian garjita rituasira Sri Maharaja Kuatu Lengong, luwih kudu dana kana merta sanjiwani asta pupu geniang layak. Inggih, Ratu Sang Trini, Siwa Buddha Pujangga. Waluya paragan Siwa sané Siwa Prabu Siwa. Asapunika taler para patih banyak banget kejang. Mula gelah, né mula ané abdi gelah. Apang pangabih gelah, mula bani iya matur, né kén saja, né kén sing saja. Pira saking wong sinunggal, mungkin kekuatné pedidi, yén sing ada mula pangabih, bakal nguningayang, matur, ngutarang, kuang gelah maka raja di Bali. Nah, yén kéto, gelah mula misadia, bakal nabrak, nyalanin, nyekalang, sakalewiring pikayun, pikayun para wikuné, pikayun para resiné, Sang Trini pamekas kadi mangkin. Sané mangkin titiang jaga ngelar yadnya. Asing-asing pura, asing-asing genah. Jaga atur titiang yadnya, mangda sida somya buta anadi déwa. Amangguaken jaga dita, ya ceti dharma, jagat Bali purina. Wah, nadene. Yan mangkana kadi satya inganika. Wah. Mabener, mabener, jah, kesemat. Dirgahayu, dirgayusa, palungguh Joko Dewa ngiring. Dap, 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 yadnya sané mangkin Déwagung. Yan mangkana kéné, pada pemantuh keriuhan kesuar-suar. Baca tegena, inganang pakem. Ngastawa mamuja mamuji. Watek déwata nawasanga catur lokapala marikanang bumi Bali. Dadi wasidan kanti pitujuhing unang adnyana. Wiyati. Pamarga Ida Betara Dalem kuatur Ida. Yadnyane gumanti kanggen senjata. Nyiatin sakalewiring musuh sane wenten ring buana alit, minakadi sane wenten ring buana agung. Rikalaning yadnyane kamargiang, sesolahan wali bebali lan panduh-panduhan setata amebeh pamargin yadnya. Mapan sakatiga baja yadnya satyam siwam sundaram. Sapamandegan dalem jaya kapantesan. Wiakti setata karuan. Sasolahan rejang kalantunan baris gedé. Punika makasami makaniasa widyadana kalawan widyadana. Asapunika taler gita nrtya weda wastra. Gita kidung setata mamargi, nrtya sesolahan setata kanandang. Weda wastra pangastawan Ida Singgih setata amepek yadnya ring Bali. Punika mawinan Ida Betara sueca ring jagat. Apabila Dalem Waturénggong sawit lian sida ngawé pajan karindingan karya panangguk marana muni. Sesorah bebali luir nian kamuh setata taler kegelar. Demang, Tumenggung. Waduh, waduh, waduh. Kakang. Oh, jeduh, oh, jeduh. Durando, Durando. Oh, iya, semawa. Duran semawa, Duran semawa. Wayang wong juga kena. Yayatika maka niasa kawikaning Ida Batara Rama. Sida mimpin watek ngure. Irika. Sira kapi nila. Kapi singanana sempati. Wah. Jagadija. Bali Pria. Bapak, Ibu penonton dan pencinta seni yang berbahagia, demikian tadi telah kita saksikan bersama Sendratari Jagra Budaya Bali Dwipa, garapan kolaborasi Sanggar Karawitan Bunga Dedari dengan ISI Denpasar. Sekali lagi mari kita berikan aplaus yang paling meriah. Dan sebelum acara kami tutup, kami mengundang kembali seluruh penari dan penabuh berkenan dapat bergabung di tengah panggung untuk melaksanakan sesi foto bersama. Dan selanjutnya berkenan kami mengundang untuk dapat naik ke panggung untuk berfoto bersama yang kami hormati Kepala Dinas Kebudayaan Provinsi Bali beserta Ibu Sekretaris Deputi Bidang Produk Wisata Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Republik Indonesia, Rektor ISI Denpasar beserta Ibu dan jajaran. Kami juga turut mengundang Prof Bandem dan Prof Didia. Kami persilakan berkenan dapat naik ke panggung. Dan sembari melaksanakan sesi foto bersama, kami informasikan agenda Pesta Kesenian Bali tahun 2024 besok, Minggu 16 Juni 2024, pukul 10 WITA atau jam 10 pagi, bertempat di lantai bawah Gedung Ksirarnawa, akan dilaksanakan wimbakara atau lomba mewarnai. Pukul 14 WITA bertempat di Kalangan Ratna Kanda akan ada wimbakara atau lomba Taman Penasar, persembahan Duta Kabupaten Badung. Pukul 17 WITA bertempat di Gedung Ksirarnawa akan ada Bali World Culture Celebration, Rekasedana Performance Hong Kong Classical Art. Pukul 19 WITA bertempat di Kalangan Ayodhya akan ada utsawa atau parade drama gong tradisi persembahan Sekaa Drama Gong Sanggara Budaya, Desa Yeh Kuning, Kecamatan Jembrana, Kabupaten Jembrana. Dan pukul 19 WITA atau jam 7 malam bertempat di tempat ini kembali di panggung terbuka Ardha Candra akan dilaksanakan wimbakara atau lomba tari Barong Ket dengan menampilkan dari Sanggar Seni Siman Art, Kecamatan Susut, Duta Kabupaten Bangli, ada juga Sekaa Naya Kanari Denpasar, Duta Kota Denpasar, dan Sanggar Gurnita Sandi, Kecamatan Banjarangkan, Duta Kabupaten Klungkung. Dan dengan berakhirnya sesi foto bersama, maka berakhir pula rangkaian acara pada malam hari ini. Terima kasih kami ucapkan atas perhatian dan kehadirannya. Akhirnya acara kami tutup dengan Paramasanti. Om Santi, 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 Om. Selamat malam.